Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Пересвилин темада нубатдин передача башламишзава чна. Квез виридаз малум тирвал, 2022 лагьай йисан 24 лагьай февралдилай гатӀунна Россиядин яракьлу къуватри Донбассда военный махсус серенжем кьиле тухузва. Лагьана кӀанда хьи, уьлкведин вири регионрай хьиз, и махсус серенжемда чи Дагъустан Республикада, гьабурукай яз чи Сулейман-Стальский райондани 300-далай виниз кьегьалри иштиракзава. Садбур лагьана контрактникар яз, и мобилизациядик акатна фейибур, офицерар яз, и гуьгьуьлуьвилелди фейибурни ава, инал чна лагьайвал, 300-далай виниз чи райондани ана иштиракзава. Гьелбетда, дагъвийрин, гьабурукай яз лезги халкьдин векилрини ватанпересвиликай, кьегьалвиликай чи гзаф шаирри шиирар кхьенвайди я. Мисал яз, Забит Ризвановаз хъсан са поэма авайди я, гьана ихьтин цӀарар ава: Ватан хаталувилик квайла, дарда авайла, халисан дагъвидивай, халисан инсандивай секиндиз кӀвале ацукьдай туш, Ватан хуьз физвайди я лагьана. Гьа им как эвер гун хьиз я. Чи райондани са шумуд касдани иштиракзава, чпин Ватандин вилик пак буржи кьилиз акъудзава. Къе чун атанва райондин военный комиссариатдиз, ина и йикъара мукьвал тир вахтара кӀвалахал хьанва гьа СВО-дин иштиракчи Гьамзатов Бадирхан Агабегович. Чун исятда атанва военкоматдиз садахъ галаз гуьруьшмиш жез. Бадирхан Агабегович, сад лагьайди ваз салам алейкум. Чун гзаф шад я вахъ кьегьал касдихъ галаз, халис ватанпересдихъ галаз мукьувай таниш хьунал. Чаз куьне сифте нубатда инал лагьана кӀанзава ви уьмуьрдин рекьикай, на вун гьи хуьряй я, гьи школа кӀелна, и армиядин жигериз фидалди ви уьмуьрдин рекьикай. Хуьряй зун Алкьвадрилай я, Алкьвадрин школада кӀелна, ахпа фейиди я Ивановской областдиз, гьана армиядизни фейиди я. Срочка служить авурди я Карачаево-Черкесияда, ВКС, воздушно-космический силар. Служитьна куьтягьна хъфена Ивановдиз, ахпа гьана кхьейди я контракт Калининграддиз. Калининград мотострелковый полкда служить авурди я. Служитьна икӀ хьана, ахпа лагьана чаз приказ акъатна лагьана, дяве икӀ, тухвайди чун Харьковской областдиз фейиди я. Махсус серенжем ма гила дяве лугьуз, махсус серенжем. Ахпа фена аниз, Харьковской областдиз, акъатна чун Балаклеядал Харьковдиз, са тӀимил чка аламаз акъваз хьайиди я. 6 йиса гьанал хьана, ахпа гьана чун дегишарна хтайди Луганской областдиз хьана. Ахпа са кьве варз гьана хьана, ахпа хер хьана хтайди я ман. Гьеле чечиди ман, армияда къуллугъдай чи жегьилри ислягь вахтунда къуллугъзавай тир. Да, Ватандин чӀехи дяве куьтягь хьайидалай кьулухъди, ихьтин Чечняда хьтин женгинин гьерекатар кьиле фенатӀани, асул садра чи жегьилри къуллугъзавайди ислягь девирда хьтин военный частара. Ну, и махсус серенжем башламишайла, гьа сифте гьаниз фин, гьам чаз адет тушир ман хьтин чи жегьилриз, гьам гьикӀ хьана четин акъвазнава чи аскерриз, кьил вакай рахайтӀани, и масабурукай рахайтӀани, гьикӀ четин хьана сифте, гьикӀ? Четин тушир са жуьре авач хьи. Сифте четин, ахпа уже регьят я, сифте вердиш хьайила уже регьят жезва ман, всё. За са вахъ СВО-дин иштиракчиди лагьана, и суал гайила. Ахпа лагьана, кичӀе жедай хьтин кӀвалахни амукьзавач лагьана, вердишни жезва лагьана, гьахьтин адетдиз элкъвезва лагьана, махьтин женгинин гьерекатар адетдиз элкъвезва лагьана. Чи дагъвийри, чи лезги халкьдин векилар вахъ галаз ана къуллугъиз хьанани СВО-да, гьикӀ? Захъ галаз. Са зун. Ну, гзаф миллетрин векилар ава, на лагьайвал, Россиядин вири субъектра, вири республикайра ава, чи Дагъустан республикадани. Гьабуру чеб женгинин гьерекатар гьикӀ кьиле тухузва, чеб гьикӀ тухузва? Къалур чи хъсан патахъай ийизва, дяве чӀугвазвайди я, гьана. Инал лугьузвайвал, чи яракьлу къуватри неинки са Украинадин миллетбацдихъ галаз женг чӀугвазва, Америка кьиле аваз НАТО-дин гзаф уьлквейри гьана иштиракзава, яракьар гуналди, наёмникар кьуналди. ГьакӀ хьана, заз чиз, регьят туш дяведин гьерекатар им. Исятда абур лагьайвал, йисалай виниз алатна вахт. ГьикӀ ам гьихьзава чи офицерри, аскерри чебана махсус серенжемда. Ватандин вилик буржи кьилиз акъудун гьикӀ ам, чпихъ гьихьтин фикир ава? Офицерри чеб къалурзава хъсан патахъай, а так чидач вуч я гьикӀ. Гьа Донбассда авай чкадин халкьди и чи Россиядин аскерар, офицерар гьикӀ кьабулзава, гьабуруз лугьуз аматӀа, миллет бязири Украинадин абуруз югъ гузвачир, гьабур как магьрумзавай гзаф хьтин кьезилвилерикай, чпин ихтияррикай, гьабур чи махсус серенжемдин иштиракчияр гьикӀ кьабулзава чкадин халкьди? Кьабул хъсан яз, шадзава, атана лугьуз. Сан лугьузвал, урус чӀал, например, урусар рахамир лугьузва, абуруз ахьтин лугьудайвал лезгийрилай инад кьун я лагьана. ГьакӀ хьайила халкьди, чкадин халкьди тереф хуьзва яни чи аскерри? Урусдал рахазва вири, урусдал рахазва, маса чӀалал рахазвач. Вуна и сивяй ви вуч ам тир везифаяр къуллугъдин рекьяй тамамарзавайбур? Зун сифте пулемётчик тир. Ахпа хьана командир отделения. Отделение гваз хьайи жуван. Отделениедин мад 10 кас авай я, 10 касунихъ галаз. Нани са женгин гьерекатар физвайди, Донецкий, нани я, Луганский, ана, вун гьи андра хьана, нана? Зун сифте Харьковская область, Балаклея шегьер, ахпа Луганская область. Гьа СВО-да авай чи аскеррин гьакъиндай, командирри, ихьтин, гьабур гьихьтин къайгъударвал ийизва, гьабур герек шейэралди таъминарзавани, тӀуьн гунин, пул гунин кӀвалахар гьикӀ я? ТӀуьн вири гъизвайди я, вахт-вахтунда гъиз, гуз, ядни аваз. КӀанзавай шей гъизва ман лугьуда, гьана ам ийизва. Гуманитарный помощар гъизва, гьар регионрай ракъурзавайбур агакьзава. Исятда электрон такьатар акъатнава хьана, сад гъвечӀидагни чӀехидагни гьабур гва. И дакӀан касди лугьузвайди ман талгьадай гафни авач лагьана. АтӀа къецепатан уьлквейрин гьахьтинбуру электрон такьатриз гузвай хьтин, я, гуя чи аскерар ихьтин фикирда гузава, вахт-вахтунда мажибар агакьзавач, гьа кӀвалахар авай тушни абур тапан хилтар я. И женгин гьерекатра иштиракна чаз инал гьайиф хьана кӀвалахни я, кьвед лагьай группадин инвалидни хьанва. ГьакӀ хьана вахъ ихьтин гьа женгера гьихьтин наградаяр ганва ваз? Са государственная награда ава, Знак отличия, орден Георгиевского креста четвёртой степени и за боевые отличия от Министерства обороны. Гьа СВО башламиш хьайидалай кьулухъди, амма сир туш садазни, уьлкведин вири чкайра хьиз са чи республикадани гзаф жегьилри и армиядин жергейриз финикай тӀимил кьван кьил къакъудзава. Диде-бубайризни ихьтин къурху ава. Лугьузва хьи са бязибуру, гьабур тухун мумкин я лугьузва, и срочникар тухузвай армиядиз, зулун призыв кьиле физва чна районда. Ну, ихьтин ГАИ тапшуругъ кьилиз акъудна районда, ятӀани гуьгьуьлуьвал физвай жегьилар авазва. Гьабур СВО-дин зонайриз желб ийизвани, ваз гьахьтин авани гьа кӀвалах? Срочникар ва. Тухузвай тушни? Срочникар частунай садаз. Яни лугьузвай гафар абур тапанбур я. Гьа виликдай хьи са йис я, гьа йис къуллугъна, къуллугъна хквезва. Хквезвайди. Гила чаз инал аквазва хьи, райондин руководстводи, республикадин, гьам уьлкведин руководстводи СВО-дин иштиракчийрин гьакъиндай къайгъударвал ийизвайди я, гьабуруз социальный паспортар туькӀуьрна, гьабурун игьтияжар, хизандин игьтияжарни кьилиз акъудзавайди я. Инал чна лагьайвал, чаз инал чӀехи хьана вун инал райондин военкоматда кӀвалахал хьанвайди. И кардин патахъай вуч лугьуда, има ви хушунин кӀвалах яни, кӀвалахал иниз хьун тахьайтӀа, ну, виняй министерстводи ихьтинбуру приказдини гьикӀ кӀвалахал хьун? Министерстводи хабар гъазва ман. Российский Федерациядин оборонный министерство. Хабар гъазва, кӀвалахал акъвазиз кӀанзавани, или экъечӀиз кӀанзавани. Акъвазиз хьайитӀа лугьузва, ну, лагьай любой региондиз, любой чкада кӀвалахал акъвазарзава ман. Яни набут хьайи инсан, инвалид хьайи инсан, абуру фикирда гана тазвач, кӀвалахал, яни вичи район, вуч къуллугъ гуз инсан кӀвалах. Инал ведущий специалист лагьана хтана. И райондин руководстводи, и квез, СВО-дин иштиракчийриз, фикирдихъ кат гузвани, куь абурухъ гуьруьшмиш жезвани, куь дерди-гьал хабар кьазвани, гьикӀ я райондин руководстводи? Хабар кьазва, гьикӀ я, вуч я. Масар хьайила лагь лугьузва. Чаз чида ман, куьмек гуз лугьузва. Чаз чида ман, чун ихьтин информагентстводин работникар яз, райондин кьил Саид Мусимович Темирханова, за общественный хатасул хуьнин рекьяй заместитель Абуталиб Бабаевич Фатуллаева, мукьвал-мукьвал кьабулзавайди я, чнани гьа гуьруьшра иштиракзавайди я. Ви фикирдалди, вун гьа дяведин гьерекатар акунвай кас я. Гьабур эхир хьун мус я, гьабур эхир вирида виридалай гьа дяве мус куьтягь хьуналда, куьтягь, ма, гьи писвилин, гьи дяведин, чуьруькдин эхир язва, жедайди я, гьа меслятдал хкведайди я. Ви фикирдалди гьикӀ я, куьтягь мус жедада? Чидач, акьван кӀвалахар чидач. Чизвач чна. Ну, са кӀвалах чаз чида виридаз, гъалибвал Россиядин патай жедайди я, вучиз лагьайтӀа Россияди ийизвай кӀвалах гьахълу кӀвалах я, гьахъвал гъалибни жедайди я. Фикир гьахьтин я, тушни? Гьуьрметлу тамашачияр, инал чи къенин суьгьбетда иштиракайди СВО-дин иштиракчи, чи халис ватанперес, кьегьал хва Бадирхан Агабегович Гьамзатов я. Бадирхан Агабегович, чи ихьтин ихтилатар, чаз чида хьи, квез ихьтин СВО-да акур кӀвалахар, хьайи кӀвалахар ихьтин лугьудай ихтиярни авач. Чаз гьа кӀвалах чизва, чи передачада иштирак хьунай квез чухсагъул, квехъ куь цӀийи кӀвалахда агалкьунар хьуй, квез хъсан сагъламвал, хизандиз бахтлувал хьуй. Сагърай.